Arnam anong pathenang, neli Davidson Timung, nanglitum kadokave aphan tame Hemphu Jisu Khristo amen pen kardom pajirlo, kardom. Pini neli nanglitum pen kachethan ponji ke lahenlo, Jisu kevangthuji arni alam. Jisu vangthuji puke ilitum chethanbom. Jisu amat ta laso pirthe kedun ahut chipulo. Dak John angdengpi 14 angneso 3 along Jisu pulo. Lapen ne damsi nangtum aphan adim nangthikpidet lote ne vangthuji. Anke ne kedo adim nangtum ta kedo longji aphan ne nangtum aphan nangponji. Lapen Jisu sining kachedam ahut ne kala ahut ta pulo. Dak Akam angdengpi 1 lapen angneso 10 pen 11 along. Alangli kedam-un ahut halatum sining anat lang kronglo, ansi kelokling ape kachipindeng banghini amonit atum hadak men pen vangsi halatum adung adap her. Lapen halatum aphan pulo, Galilea asor atum, nangtum kopi apotsi ladak karjap krong ra sining anat kelang kronglo ma? Labangso Jisu atheke nangtum angbong pen sining athak kepontang abang, non sining athak kedam nangtum ketheklong asonthotsi alangli puthot vangthuji. Lasi dak Bible along langdamlote Jisu ke vangvekji pu ilitum aphan pachini pamelo. Bonta Jisu kopi arnisi kevangji, kopi aningkansi kevangji lake nangpachinine. Lasi Jisu komantusi laso pirthe along kevangji lake baduta chinine. Bonta Jisu kevangji dokdok ahut kopi plangji ma, laso angthek Jisu nangpachini tekanglo. Dak Matthew angdengpi 24 angdengso 3 pen 7 along langdam tame. Jisu Olive anglong athak kangni ahut asangho atum alangli along vangjoisi pulo, netum aphan nethantha, lahei komantu plangji ma? Lapen nangkevangthuji lapen labangso akai kejut angthek kopima? Jisu latum aphan thaksi pulo, baduta nangtum aphan kapamanghu longledetji le nangtum cherenon, pima ke-ongpi atum nemen pen vangsi ne helo Khristo lo pusi chekrongji. Lapen halatum ake-ongpi atum aphan pamanghuji. Lapen ron kachedan alamjir, lapen ron kachedanji abirta arjulongvekji. Bonta nangtum aning chepasiksakji, pima lahei plangvek nangji, bonta hala mamat ke kejut kalilang. Pima isi arat akaprek arat aphan ron chethurji. Lapen isi arat akaprek arat aphan tengkhengji, lapen adim pen adim akhim thurji, lapen ke chikli ta vangji. Lasi la Jisu nangkethan tekang alam anke kachekoksi ke-onglo. Chikli ta vangji pulo, chikli ta vangbomlo, ron ta chethurbomlo, non sitame Israel lapen Palestine ron kachedan chepinglaplo, nangtum news along arjudun longji. Lapen ke akhim ta thurlo, non laso corona pen ajok ta, monit atum choklem thekthe, chodam thekthe pen ajok, ko-an lone akesung, chomove jumove pensi dolo. Lata isi akhim lo, lasi non Jisu kevangji apor teboklo. Lasi Jisu pulo, Matthew angdengpi 24 angdengso 33 along. Nangtum la kadokave angthek theklonglote, alangli inghap amahang an nanglitanglo pura chini pamenon. Lasi lahei Bible along pen langdamlote, ilitum chinidamlo, Jisu kevangji apor nanglitanglo. Lasi Khristo aphan kekroirap atum an ilitum manghudun nangnelo, bonta nokang ar lapen kachesik adim pen kedun nangji aporlo. Lapen kaita Arnam arlo mon, Bible porhinon, Arnam alam le chethan hurnon, lapen Arnam alun le lun hurnon. Non ke hor kejun, kangri kangkrang, pirthe arong aje kachepiji apor kalilo. Non apor kelong ako le ningje ra Jisu adung le vangnon, lapen Jisu aphan kekroi kelang atum anta Jisu aphan deng serang-ong. Pima non Jisu pirthe kevang ke nangkatiaiji aphan le kevangji kalilo, bonta nangkangsaiji aphansi vangji. Dak Kapaklang angdengpi 22 angdengso 12 along Jisu pulo, chininon ne vang aphrangpo, amutin aphan amethang methang keklem akam asonthotsi nong-e kepiji aphan ne nong-e vanji. Lasi nanglitum keme nong-e ma, mate khaino nong-e ma kachodengdunji, lake nanglitum le chongvaidetnon. Lasi pini ke neli nanglitum pen la-ansi chethan ponchotlo, kethan lapen karju atum aputhak Arnam akanghon lapen kangjinso padonang. Amen.